Alustame aurasustamist kõige noorematest võitlejatest, miniklassist, kes sooritasid ühe vabakava katse. Kolmas koht. Narva Paevuru spordikolf OET Kapelki. Rühma punktisumma 5,35. Palume ka rühma treeneril võimlejatega liituda. Rühma treener palun samuti võimlejate juurde. Teine koht. Tartu spordiselts Kalev võimlemisklubi Tiiva. Rühma punktisumma 5,7. Ning ka treenerid. Palun liituge võimlejatega. Esimene koht. Ja ühtlasi ka Tallinna meistritiitel võimlemisklubi Piruet. 6,7 punkti. Aitäh, miniklassirühmadele!